Sivile uba lo uThixo apha hamba khona akukho mntu umnqandayo. Sivile okuba lo Thixo wazi nokuyila kweentliziyo zethu ezingcolileyo, yonke inkohlakale kuthi. Sivile okuba lo Thixo uyayigqogqa. Abanye abantu abakhohlakeleyo bakulomngcwabo ba-athendile. Yes. Bakhohlakele. Sivile ukuba lo Thixo asinakumqhatha. Siyibona inkohlakalo ingapha kwetayi, ayibona ingapha kwekhola. Sivile. Sivile ukuba lo Thixo uyakhokhela endleleni. Sivile ukuba lo Thixo nguThixo olungileyo. Sivile ukuba lo Thixo akwabi nondigcina, akwabi nondigcina. Sivile nendalo yakhe iyaxela. Sivile ukuba nendalo kaThixo iyamxela uThixo ukulunga kwakhe. Sivile ukuba uThixo kuyaziwa ukulunga kwakhe, kwaziwa nanguntsangweni, ngokuba isakhula nje intsango ikhuliswa nguThixo. Sivile namanxila ayamazi lo Thixo, ngoba idiliya isakhula nje ikhuliswa nguye. Sivile, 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 sivile okokuba lo Thixo nempilo le siphiwe nguye, ithi ingwevu ibe mhlophe igcinwe nguThixo. Sivile Rhadebe ukuba nabantwana bakho xa bevuka kusasa baphephiswa nguye kojikeleza, abaphephisa uThixo, abawelisa isitrato, ababuyise. Sivile naxa uhamba ubheka emsebenzini, laa migutyana iseofisini igalelweyo uThixo uyayineutraliza. Sivile, sivile, sivile nangala mayelenqe asembuthweni. Sivile uba abanye kudala befuna ukususa kwesa sikhundla. Sivile uba kudala befuna ukudiliza. Sivile oba uThixo uyakugcina ngeli xesha ungazi okuba kuphekwa iyelenqe ngawe, akugcina uThixo uthi uRabhi. Sivile loo nto, sivile, sivile. Nangamanye amayelenqe phaa emisebenzini, nangamanye amayelenqe ezifemelini. Bazalwane, zangcola iifemeli, iifemeli zangcola, iifemeli zangcolelana, iifemeli zakwazi ukuthumela abantu bazokudubula, kanti kudala uinshoriwe. Bakubethe ngembumbulu, bakukleyime athi Old Mutual times 2, ubhubhe ngengozi. Zakhohlakala iifemeli. Sivile ukuba uThixo uyayazi loo nkohlakalo, ngenye imini useza kuyivelela. Thixo uyayazi loo nkohlakalo. Abanye abantu abakhohlakeleyo nabemsebenzini usebenza nabo, ookholigi bakho, laa supervisor yakho ingcolileyo, laa manager i-abusive, laa CEO ungafundanga wangena ngondlela mnyama, laa mntu uhlukumeza ipower, laa power, laa mntu abuse power. Sivile uThixo uyababona bo bantu. At his appointed time he will deal with them. At his appointed time. My sister, ungakhathazeki, ungapeniki, ungapeniki. Sivile, sivile ukuba lo Thixo lona kuyo sinika impilo, nguye osivusileyo ekuseni namhlanje ngeli xesha kukhaba ingubo, amandla wanikwe nguThixo. Uthi uRahabi, sivile okuba kuthe kanti nguThixo kaSirayeli osinika impilo, wasivusa ekuseni sakhaba ingubo. Wena mfundisi wafuna ifestile, uThixo watyhala ifresh air. Sivile nokusuka eBhayi, andisindanga ngabuchule bam, ndisustainwe nguye, uzawuphinda ndibambe ngesixhanti ayokundibeka. Sivile, sivile ukuba namanxila agcinwe nguye. Xa inxila likwi-black out lingazazi noba liphume njani, uThixo alibambe Rhadebe alisindise. Iimoto zifuna ziyapopoza, alibambe uThixo inxila lakhe ngoba lelakhe, alibambe uThixo aliphephise. Ngelo xesha likwi-black out, alibambe ayolithi ha phezu kwebhedi, livuke ekuseni inxila. Nibuze ndisenjani apha. Uzigqibele ethi mama uyandichaza. Lo Thixo sustains even namanxila. UThixo uyawakhusela sivile. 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 Sivile Rhadebe. Rhadebe sivile. Sivile. Uba wake wavula amanzi ngenye imini awela amaSirayeli kwangena amaYiputa lo Thixo wavala amanzi. Sivile loo nto, sivile loo nto. Waninika isonka nilambile, lo Thixo uyaprovayida. Waninika amanzi ninxaniwe, waniphendula nicenga nithandaza. Sivile.